La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Anchatam kuyayki, Taytay, anchatam kuyayki, Taytay, anchatam kuyayki, Taytay, anchatam kuyayki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Aleluya, Taytallay, mana qanwanqa imaynaraq kaymanku. Mana qanwanqa, Señor, chinkasqach. Aleluya, yuyarikuy turiña ñañay. Maymantam Dios Tayta hurquramusunki, aleluya. Kunan kusisqa kaypi tarikunchik. Kusisqa kaypi kachkanchik payta yupaychaspa. Aleluya, wakin turinchik ñañanchikkuna pasakun Dios Taytawan. Manaña ñuqanchikwanchu. Pero gloria al Señor, ñuqanchik kaypi peleananchik. Aleluya, un kallpanchikpas quizás pisirin. Quizás hukmanyay pasamun. Pero hinalla ñawpaqman risun, hinalla ñawpaqta qawasun, hinalla Cristota qawasun. Aleluya. Imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañullaymanmi. Qanmi kawsayta quwanki, qanmi kawsachinki. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta achinki. Mana Aleluya. Imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullaymanmi. Gloria, Señor, aleluya. Gracias, Taytallay, Diosnillay. Gracias, Señor amado, aleluya. Qanman gloria, qanman alabanza kachun Taytay. Qanman yupaychay kachun, Señor amado. Gracias, Señor. Bendito sea Dios. Aleluya, gloria al nombre del Señor. Turikuna Taytanchik saminchawasunchik kay tardepi. Amén. Dios tayta saminchawasun turikuna ñañaykuna. Gloria al Señor. Aleluya. Haykataq kusisqa. Aleluya. Aunque aslla kachkanchik, pero Dios taytapaq qillqanmi riki niwarqanchik iskayllaña, kimsallaña ñuqapa sutiypi huñunakunkichik, chawpikichikpim ñuqa kasaq. Haykataq kusikunchik, payqa kaypim kachkan. Amén. Gloria al Señor turiy ñañay, ñuqa graciasta quni Dios taytanchikman. Kay hatun bendición, privilegio ñawpaqnikichikpaq sayaykunaypaq. Amén. Mana merecinichu, gloria al Señor, pero agradecikuni llumpayta. Amén. Aleluya, haykataq wasimpi kaspa kusikunchik. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa takisunchik tukuy sunqunchikmanta. Amén. Aleluya, gloria al Señor. Sasachakuy punchawpim kachkani chay corowan, gloria al Señor. Aleluya. Tukuy sunqumanta, aunque manaña letrata yachawaqchu turiy ñañay, makiki kachkan Dios taytanchikta yupaychanaykipaq. Amén. Gloria al Señor. Sasachakuy punchawpim kachkani peleastin salvacionnirayku. Ñuqam payta nirqani mana hukmanyaspay qatikunaypaq. Sasachakuy punchawpim kachkani. Sasachakuy punchawpim kachkani peleastin salvacionnirayku. Ñuqam payta nirqani mana hukmanyaspay qatikunaypaq. Sasachakuy punchawpim kachkani. Llapa huchakunawanmi peleasaq mana allinta masyasaq. Jesuspa soldadonmi kani, paypa qayllanpim kachkani. Sasachakuy punchawpim kachkani. Llapa huchakunawanmi peleasaq mana allinta masyasaq. Jesuspa soldadonmi kani, paypa qayllanpim kachkani. Sasachakuy punchawpim kachkani. Sasachakuy punchawpim kachkani peleastin salvacionnirayku. Ñuqam payta nirqani mana hukmanyaspay qatikunaypaq. Sasachakuy punchawpim kachkani. Gloria a Dios, aleluya. Bendito Dios, tarikunchik sasa tiempokunapim turiykuna ñañaykuna, amén. Kay unquykuna, gloria al Señor, achkallataña wañuchin, pero kaypi ima sumaqraq Dios tayta tarichiwanchik, payta yupaychaspa. Amén, gloria al Señor. No sé, haykach, gloria al Señor, kay tiempokunapi qawanchik Dios tayta hatun ñuqanchikwan ruwasqankunata kay sasa tiempokunapi, amén. waqaychaykuwanchik turiy ñañay. Aleluya, quizás manaraqpas quizás allintachu Dios Taytata qatikunchik, o manaraqpas allintaraqchu servikunchik, pero Dios Tayta quwanchik oportunidad, gloria al Señor, astawanraq payta maskanapaq, astawanraq vidanchikta consagrakunanchikpaq. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa hermananchik Berta Escobar, Dios Taytapa qillqanwan pasaykamunqa. Amén. Gloria al Señor. Ñañay Berta, gloria al Señor, aleluya. Yupaychay turiy ñañay, gloria al Señor, aleluya. Payqa kaypim kachkan, amén. Haykataq rimakuykunkichik. Amén, gloria al Señor. Amén, turiykuna ñañaykuna, Dios Taytanchik sutinpi rimakaykamuykichik hatunpi. Amén. Haykam kusisqa turiy ñañay. Amén. Chaynaqa mana nuqa medicinichu kay puntaykichikpi sayaykuyta, pero Dios Tayta munan chaynata. Amén. Gloria a Dios. Chay kusikuyllawan Dios Taytapa qillqanta qhawaykusunchik. Amén. Invitamuykichik Lucas librota kichaykusunchik. Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Haykam kusisqa turiy ñañay. Aleluya. Haykam Dios Tayta yupaychaq hamuranchik. Aleluya. Hatun taqaynin 12, uña taqayninnataq tawamanta puntaman. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Maravilloso, Señor. Haykam tarirun turiy ñañay. Aleluya. Hanaq pacha Dios Taytapa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, kaynata nin Dios Taytapa qillqan. Kuyasqallaykuna, amaya cuerpo wañuchiqtaqa manchakuychikchu. Almaytaqa manam imayñatapas atinqachu. Kunanmi yachachisqaykichik pitam manchakunaykichikta. Manchakunaykichikqa wañuruchispa infernuman wischuykunaypaq atiyniyuq kaqtayá. Arí, payta manchakunaykichikqa. Manachum pichqa urpichakunata, aleluya, gloria a Dios, qullqillapi rantikurku, chaywanpas Diospa qayllanpiqa manam mayqillanpas qunqasqachu kanku. Qamkunapaqqa chukchaykichikpas llapallanmi yupasqalla kachkan. Chaynaqa ama manchakuychikchu. Qamkunaqa urpichakunamantapas aswan valorniyuqmi kankichik. Aleluya. Sí, Señor, aleluya. Manam Dios Taytay manchakuymankuchu kay cuerpoyku wañurunantaqa. Señor, astawanqa manchakuniku. Hamuq punchaw escogiwankiku, Señor. Chaypaqmi almaykuta riparayta munaymanku, Señor. Aleluya, maravilloso Señor, tú eres grande, misericordia. Gracias, Señor, gracias, Padre, para qillqaykimanta, Señor. Gracias, Taytay. Aleluya. Amén, turiykuna, ñañaykuna, nuqawanqa kaykamalla, ñañanchik Victoria continuanqa. Amén. Amén. Gloria al Señor. Haykataq Dios Taytapa qillqanta qhawaykunchik. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Takiykusunchik corota. Gloria al Señor. Ñañanchik Aide Laime. Himnokunawan preparakamunankama. Amén. Huk coro, musuq coro, gloria al Señor nin Cristowan ayllunchikqa mayna kusisqa. Con Cristo la familia, un hogar feliz. Amén. Gloria al Señor. Gloria Señor. Cristowan ayllunchikqa mayna kusisqa, mayna kusisqa, mayna kusisqa. Cristowan ayllunchikqa mayna kusisqa, ima sumaqmi. Cristowan ayllunchikqa mayna kusisqa, mayna kusisqa, mayna kusisqa. Cristowan ayllunchikqa mayna kusisqa, ima sumaqmi. Cristowan ayllunchikqa mayna kusisqa, mayna kusisqa, mayna kusisqa. Cristowan ayllunchikqa mayna kusisqa, ima sumaqmi. Amén, gloria al Señor. Aleluya, chaynaqa ñañay, pasaykamuy, gloria al Señor. Haykataq rimakuykunchik. Amén, gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañaykuna turiykuna. Amén. Amén, llapallaykichikta. Amén, ñuqapaq mana merecinichu kay lugar santopi kaykuy, pero no, Tayta Dios ninchik munarqa kaynata. Amén, gloria a Dios, aleluya. Tayta Dios ninchikmanya yupaychaykusunchik ñañaykuna turiykuna. Amén. Kay yachasqanchik takikunawan, gloria a Dios, aleluya. Himno 88 ta turiykuna invitamuykichik ñawichaykusunchik, amén. Ima sumaqmi Diosman takipuy, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Ima sumaqmi Diosman takipuy, suma sumaqmi paywan kawsakuy, wañuymantam hurquykullawan, sunqullaytam tikraykapuwan. Paymi huqarin wakchakunata, tuñichintaqmi millay runata, takipusaq taytallaymanqa, Jesusllaywan salvaqllaymanqa. Quyllurkunapas yupasqallanmi, chaskakunapas riqsisqallanmi, Diosnillayqa atiniyuqmi, yachayninpas wiña wiñaymi. Puyullanwanmi pakarikamun, sumaq parantam chayaykachimun, hachullantam llanllarikachin, kawsayllantam rikurikachin. Wikuñakunam tarin hachuta, urpikunapas sumaq mikuyta, kusisqallam purikullanku, saksaykusqam pawaykachanku. Diosmi kusikun unanchasqanwan, makillanmanta sayaqkunawan, kuyakunim taytallaytaqa, sapa punchaw uywaqllaytaqa. Wikuñakunam tarin hachuta, urpikunapas sumaq mikuyta, kusisqallam purikullanku, saksaykusqam pawaykachanku. Diosmi kusikun. Gloria a Dios, aleluya. Paymi uywakuwanchik ñañaykuna turiykuna, aleluya, gloria a Dios. Amén. Chaynallataq invitamuykichik himno 91, amén, gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Jesús nillaymi uywakuwachkan. Gloria a Dios. Llakimi hamullawan, muchuymi intullawan, nanaymi kichkiriwan, unquytaq muyuriwan. Jesús nillaypuni uywakullawachkan, markayninpipuni waqaychakuwachkan, makillanmantaqa manam wichisaqchu. Chiqnisqam purillani, kamisqam kawsallani, sunquymi llakikuspa yawarta waqallachkan. Jesús nillaypuni uywakullawachkan, markayninpipuni waqaychakuwachkan, makillanmantaqa manam wichisaqchu. Jesusmi hamuyniwan, paypunim consuelawan, kikinmi kallpanchawan, paytaqmi hapikuwan. Jesús nillaypuni uywakullawachkan, marqayninpipuni waqaychakuwachkan, makillanmantaqa manam wichisaqchu. Kuyakuyninmantaqa wañuypas kawsakuypas, manañam ima kaqpas rakillawanmanñachu. Jesús nillaypuni uywakullawachkan, marqayninpipuni waqaychakuwachkan, makillanmantaqa manam wichisaqchu. Gloria a Dios, aleluya. Amén, ñañaykuna, turikuna, makinmantaqa manam wichisunchikchu, Tayta Diosninchikpaqta. Aleluya, gloria a Dios, aleluya, gloria a Dios. Amén, ñañaykuna, turikuna, kaykamalla ñuqawan ñañanchik continuanqa. Amén, gloria a Dios. Gloria Señor. Haykataq kusikunchik turi ñañaykuna. Aleluya, mayna sumaqmi kay himnokuna, amén. Suma sumaq, gloria Señor. Aleluya, ñuqa chayaramrani iglesia 28 Julioman. Huk mana allin iglesiamanta, gloria Señor, chay pare de sufrir niqpim ñuqa turi ñañay Dios taytata riqsikurani. Aleluya, chay pare de sufrirpim milla millay kachita, pañuelo consagrado, waytacha consagrado, chayta engañawaqku. Upallaqa hay veces mana Dios taytata riqsispaqa riki creenchik, gloria Señor. Achkam chayna kachkan runa masinchikkuna, llaqta masinchikkuna, kichwa rimaqkuna engañasqa. Gloria Señor, pero kay 28 de julioman chayaramuptiymi turiy ñañay, kichwa llaqtaman chayamuptiymi kay himnokuna sunquyman chayaykura, gloria Señor. Ñuqa karqani, gloria Señor, aproximadamente 16 años. Jovencita, gloria al Señor, 28 de julio man chayaramurani. Destruisqa, llakisqa, gloria al Señor, aleluya, familia y totalmente destruisqa, pero aleluya, kay obrapim Dios tayta yacharachiwan kuyakuyta, pampachakuyta, gloria al Señor, y aylluytapas cambiaron, gloria al Señor, kunanqa, aleluya, mayoría, mana kay obrapichu, pero Dios taytaman yupaychanku, alabanku, gloria al Señor. Takiykusunchik kay himno 120 ta, gloria al Señor, kay himnom sumaq, gloria al Señor, ichapas kachkan, aleluya, chayllaraq hamuq, gloria al Señor, llaqta masinchikkuna, gloria al Señor, aleluya, Dios tayta, hatunpi saminchachun, gloria al Señor. Takiykusunchik kay himno, Dios taytallaymi kuyawan, gloria al Señor, aleluya. Dios taytallaymi kuyawan, payllapunim uywawan, unqullaptimi hampiwan, urmanaymantam hapiwan. Taytallaymanmi ripullasaq, kuyaqllaymanmi ichpaykusaq, kanchaq wasinpim yachamusaq, wiña wiñayñam takipusaq. Kay pachapiqa waqayllam, kay mundupiqa llakillam, millay huchallam muyuwan, ñakarikunam hamuwan. Taytallaymanmi ripullasaq. Aleluya. Huk punchaw ripukusun turiñañay. Manañam llakikuypas, ni unquypas, ni imapas chaypiqa kanqachu. Taytallaymanmi ripullasaq, kuyaqllaymanmi ichpaykusaq, kanchaq wasinpim yachamusaq, wiña wiñayñam takipusaq. Runa masimi kamiwan, familiaykunam wischuwan, amiguykunam ayqiwan, kuyaqniykunam chiqniwan. Sayarikuy, gloria al Señor. Sayarikuy, turiñañay, tukuy sunqumanta yupaychay. Aleluya, último punchawllañapas kanman hina. Pasakuchkaswanchikñapas hina, aleluya. Aleluya. Ñawillaykunam tutayan, kay cuerpollaymi sapayan, Señornillaymi nillawan, kuska ripusun ñuqawan. Taytallaymanmi ripullasaq. Aleluya, mayna kusikuyraq kanqa. Mayna kusikuyraq kanqa paywan kuska kay. Aleluya. Takipusaq. Taytallaymanmi ripullasaq, kuyaqllaymanmi ichpaykusaq, kanchaq wasinpim yachakusaq, wiña wiñayñam takipusaq. Kay pachapiqa waqayllam. Aleluya. Ñuqaraykunam tutayan. Aleluya. Unquyña kaptinpas, sasachakuyña kaptinpas, aleluya. Dios Tayta muqariwasunchik turiy ñañay paywan ripukunanchikpaq. Kuyaqllaymanmi ichpaykusaq, kanchaq wasinpim yachamusaq, wiña wiñayñam takipusaq. Gloria a Dios, aleluya. Gloria sea tu nombre, Señor amado. Qanman Taytallay, gloria, alabanza, gloria Señor. Mayna sumaqmi Dios Tayta yupaychay turiykuna ñañaykuna. Gloria Señor chaynaqa, gloria Señor ñañanchik. Paulina corokunawan pasaykamunqa, gloria Señor. Haykam sientenchik Dios Taytapa presencianta. Aleluya, manach valenmanchu turiy ñañay kaypi sayay sichu mana Dios Taytata sunqumanta yupaychaspaqa. Imach valenman, gloria Señor, yanqach tiemponchikta pierdesuanchik kaypi sayaspa, gloria Señor. Hamunchik pay yupaychaqmi turiy ñañay, gloria Señor, yachachiwanchik kay tiempokuna, kay sasa sasa tiempopim tarikunchik, gloria Señor. Tukuyllapa mana allin kay pachapi pasakuchkan, gloria Señor, aleluya. Y ñuqanchik, gloria a Dios, Dios Taytapa llaqtan. Astawanraq Dios Taytata maskasun. Aleluya, amaya qawasunchu runataqa, gloria Señor. Amaya qawasunchu ñañanchikta, turinchiktaqa, pantaqkunataqa, turiykuna, ñañaykuna. Astawanqa chuya sunquya Dios Taytata qatikusunchik, gloria Señor, porque paymi riki salvaykuanchikqa. Paymi riki, gloria Señor, aleluya, huk punchaw hanaq pachaman pusakuwasun, manam runachu, gloria Señor, aleluya. Chaynaqa kurukunawan ñañanchik Paulina, gloria Señor, aleluya. Haykataq rimakuykunchik turiy ñañay. Gloria a Dios, aleluya. Kuyasqay turillaykuna, ñañallaykuna. Dios Taytanchikpa hatun sutinpim ñuqa rimakaykamuykichik qamkunata. Tukuy sunquywanmi ñuqa hamuni Dios Taytapa wasinman kay alabananchikpaq. Dios Taytanchikman yupaychananchikpaq. Tukuy sunqunchikmanta ñañaykuna, turiykuna. Qhawariy, qhawariy kay mundota. Qhawariy kay pachata, hinaspayki yuyaymanay. Hinaspa maskay Dios Taytapa presencianta. Quedaruchuanmi tiempo de tribulacionpaq candidato mana kaypi kunan Dios Taytapa presencianta maskaspaqa. Ama chayta dejakuychu maskay tukuy sunquykiwan. Waqakuy, qapariy. Dios Taytam Jeremías 33:3 pi nin, mañakamuway ñuqam contestasayki nispa. Hinaptinqa tukuy confianzawan mañakusun, gloria a Dios. Aleluya. Alabaykusunchik kay kurukunawan, gloria al Señor. Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Kay pacha hanaq pacha lamar quchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Kay pacha hanaq pacha lamar quchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta. Ñanninta ñam ñuqa purichkani. Ñanninta ñam ñuqa purichkani. Sasachakuykuna. supayqa ñam masyasqaña. Millay supayqa ñam masyasqaña. Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspan. Millay supayqa ñam masyasqaña. Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspan. Millay supayqa ñam masyasqaña. Millay supayqa ñam masyasqaña. Millay supayqa ñam masyasqaña. Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspan. Millay supayqa ñam masyasqaña. Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspan. Millay supayqa ñam masyasqaña. Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Kay pacha hanaq pacha lamar quchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta. Kay pacha hanaq pacha lamar quchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta. Ñanninta ñuqa purichkani. Ñanninta ñam ñuqa purichkani. Sasachakuykuna masya masyarispay. Ñanninta ñam ñuqa purichkani. Sasachakuykuna masya masyarispay. Ñanninta ñam ñuqa purichkani. Millay supayqa ñam masyasqaña. Millay supayqa ñam masyasqaña. Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspan. Millay supayqa ñam masyasqaña. Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspan. Millay supayqa ñam masyasqaña. Millay supayqa ñam masyasqaña. Millay supayqa ñam masyasqaña. Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspan. Millay supayqa ñam masyasqaña. Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspan. Millay supayqa ñam masyasqaña. Bajamuchkanñam, bajamuchkanñam, bajamuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruwanqa. Mañamuchkanñam Diospa atiynin. Bajamuchkanñam, bajamuchkanñam, bajamuchkanñam Diospa atiynin. Gracias, Taytay. Gracias, Señor, aleluya. Gracias, Señor, aleluya. Hinalla maskasunchik turiy ñañay. Haykamalla ñuqawan ñañanchik continuanqa. Gloria al Señor. Amén. Gloria al Señor. Mayna sumaqmi Dios Tayta yupaychay. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Chaynaqa testimonio. Gloria al Señor. Ñañanchikpa ñañanchik Paulina pasaykamunqa. Amén. Paypas willaykuwasunchik imakunam Dios Tayta vidanpi ruwasqanta. Gloria al Señor. Aleluya. Pasaykamuy ñañallay. Haykataq rimakuykunchik. Amén. Tiyaykuychik turiy ñañay. Gloria a Dios, ñañaykuna, gloria a Dios, Dios Taytan primeramente rimakuykuni, gloria al Señor, ñañaykuna, gloria al Señor, Dios Taytanchik kay bendicionta quykuwan, gloria a Dios, testificakunaypaq, gloria al Señor, ñuqa maymantam, gloria a Dios, Taytata riqsirani, chayta testificakuykusaq, gloria a Dios, ñañaykuna. Gloria a Dios, Dios Taytanchik ñuqata maymantam hurquykuwara ñañaykuna, turiykuna. Gloria al Señor, obrata ruwara Dios Taytanchik, gloria a Dios, taksachaymanta, gloria a Dios. Papayni mamaymi taksaymanta Dios Taytata servira, gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios, chaymi ñuqapas hatirani taksaymanta Dios Taytata, gloria a Dios. Pero manam ñuqa allintachu servirani Dios Taytata taksaypi kaspay, gloria a Dios. Allinchu manam predicador kara willawarakuchu mana allintachu, gloria al Señor. Hinaptinmi ñañaykuna, turiykuna, ñuqa hatunyasqa 13 añopiña karani, gloria a Dios. Ña mundukunaman rirani, fiestakuna munduna fiestaman rirani, hinaspay tusukuq kani, gloria a Dios. Pero gloria al Señor, chayna Dios Taytata hatiqkuani, pero papayni mamayqa fiel hatikura Dios Taytata, gloria a Dios. Pero kanankamapas papayni mamay fielmi hatikuchkan, gloria a Dios, manam descuidakunchu. Chiripiña parapiña kaptinpas papayniqa richkanmi, hermanos, gloria a Dios. Gloria a Dios, papayni hatikun, gloria a Dios, ñuqaykupaq ejemplo, gloria al Señor. Aleluya, gloria a Dios, papayni. Gloria a Dios, maymantapas trabajunmanta chayaramuspanpas iglesiaman siqakuykun, gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios, ancianoñam papayni, pero manam Diospa wasinman descuidakunchu, hermano, hatikuchkan. Gloria a Dios, chaymi, gloria a Dios, ñuqayku. Jala hermanoykuna evangeliopi kara. Gloria a Dios, wiñasqanman, wiñasqanman hinapa, gloria a Dios. Kutirunku, gloria a Dios, manaña Dios Taytata. Gloria a Dios, qipancharuspan kanan mundupi kachkanku, gloria a Dios, aleluya. Pero hermano, ñuqa parlapayani, rimapayani hermanoykunata. Hinaptinmi hermanoykuna niwan, gloria al Señor, ñuqapas risaqya. Diospa wasinman nispa, gloria a Dios, kanan cuarentenapi, hermano. Willaykamusaykichik Dios Tayta hatun ruwasqanta, gloria al Señor. Dios Taytan pusaruwara, hermanos, gloria a Dios, kaymanta lluqsirani. Waksira llaqtayman, Acuria llaqtaman, gloria al Señor. Chaypim, gloria al Señor, ñuqa Dios Taytata maskayta qallaykurani. Gloria a Dios, aleluya. Ayunuwan, oracionwan, gloria al Señor, aleluya. Hinaptinmi, gloria al Señor. Chaypi kanku, gloria a huk denominación iglesia. Hinaptinmi, hermano, gloria al Señor. Gloria a ñuqaqa ayunani oracionwan. Chay iglesiaman rini hinaptinmi Dios Tayta usayta qallaykun vidayta, gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios, iskay kimsalla congregakunku, iskay kimsalla hamunku, ñuqaqa chaypi kachkan chay iglesiapi, hermanos. Orakuchkani, ayunachkani, gloria al Señor. Llapa familia hamunanpaq ñuqa chaypi kachkani oracionwan. Hinaptinmi, gloria a Dios, qalay familiayta huñuykamun, gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor, hinaptinmi, gloria a Dios. Acuria llaqtapi huk movimiento kachkan, gloria al Señor. Riqsinkichikmi, hermanaykuna. Gloria al Señor, aleluya, hermananchik Berta. esposonpas chaypi kachkan. Gloria al Señor, aleluya. Paywan qayanakuspaykum Dios Taytata serviraniku wakpi, gloria al Señor. Pero Dios Tayta obranta ruwan atuntam, gloria al Señor, aleluya. Dios Tayta hatunta ruwan ayunupi ñuqa invitaruni pastorta. Hamuy llaqtayman hinaspayki palabraykita willay. Invitaptiy hamurun, gloria siervunchik. Mamaykunapa payni llapa, llapa familiakuna hamurun hinaspam ayunupi chaypi kaniku, hermano, gloria Señor. Hinaptinmi siervunchik predicayta qallaykun. Gloria Señor palabranta. Hamurun huk law llaqtakunamanta pastorkuna hinaspam uyarikun sumaq sumaq palabranta. Kay palabrata uyarispankum qunqurispanku mañakunku. Diospa presencian wichiykamun ñañaykuna turiykuna, gloria Señor. Chaypim arrepentikuspa hermanoypas munduman kutiruspan hamuspan, gloria Señor. Waqaspan Dios Taytata mañakun. Hinaspanmi perdonta mañakuwan ñuqatapas, gloria Señor, kananqa Dios Taytata servisaqmi nispa, gloria Señor. Ñuqapas qatikusaqmi nispanmi llapa familianwan wawankunawan lliw hamunku. Hinaptinmi hermana, gloria Señor, ñuqaqa mañakuchkani hinalla. Urqukunaman rispay sapallay ayunakuchkani. Gloria Señor, sapallay urquman pasakuni hinaspaymi ayunakuchkani chaypi. Hinaptinmi Dios Tayta tukaykuwan presencia ñuqa sapallaypi. Dios Tayta chaypi kachkan ñañaykuna, turiykuna. Gloria Señor, maskayta masta Dios Taytata qallaykuni. Hinaptinmi ñañaykuna chay urqumanta bajamuchkaptinmi para qallakaykamun, hinaptinmi bajamuchkani Dios Taytallay. Kay chikchiqa tukurwanqañachik nispa yanapuy armakamun hinaptin. Hamuchkani Taytay, paraykita calmaykachimuy. Nuyurwanqachik nispa, gloria a Dios. Radioytawan apakuspay alabanzata uyarispay, gloria a Dios. Hamuchkani hinaspay chayaramuni wasiman nuyuy nuyuy, gloria Señor. Hinaptinmi hermanoykunaqa suyarwasqa. Maytañataq riranki kay urakamaqa las 5ñam, hakuchik cultumanña. Chayaramuptiyqa pasachiwanku ñañaykuna. Mamaypas papayniypas hakuña maskamusunchik cuarentenapi, hermano. Dios Taytata maskayta masta qallaykuni tuta tutamanta. Papayniyqa astawan mastaraq esfuerzakun. Payqa las 4 de la mañana tatarirun domingonpi hinaspa temprano chaylla temploman siqakuykun. Manam pay ninchu ancianom kani ninchu, ochentanpiñam, hermano, kusikuni ñuqa. Hinaptinmi, hermano, ñuqaqa kusikuspay qawani. Hermanoykunapa nin wasiypiña ruwamusunchik. Imataq kay wañuyqa hamuchkan. Llumpayñam kay wañuy hamuchkan, maskasunchik Dios Taytata nispa qaparispa hamun wasiyta. Hinaptinmi ñañaykuna paqarintinman achikaramun, hinaptin temprano ñuqa Coreata bajaruni. Hinaptinmi ñañaykuna kay Limamanta runamasinchik chakiwan ripumusqa. Gloria Señor, hamusqaku chakiwan. Huancaymanta hasta Corea, mana mikusqa wawakunapas. Llapa uchuchik chayamuraku chay joven sipaskuna hamusqaku wawantin qipikusqa, pisipay, pisipay. Qipanta ñuqaqa atimuchkani ñañaykuna, gloria Señor. Hinaspaymi ñuqa niniwan, hermanayqa niwan, achachallaw, achachaw, imatawan hamukuchkan. Contagiaykuwasunmi kay coronavirusqa, imatataq qamqa ayparusunchik nispa niptiy mana munanchu. Ama aypasunchu, huntaykuruwasunmi niwan. Manam chaytaqa manchakunachu, qam imata manchakunki, Dios Taytam ñuqanchikwan kachkan nispay. Hinaptinmi, hermano, ñuqaqa locollaña wasiyman hamuchkani. Hina vecinoykunapas achachallaw achachawaqa unquytam aparamun nispa. Hamuchkanku vecinoykunapas escapakuchkanku, hinaptinmi ñuqaqa nini, Dios Tayta maskaqa manam chaytaqa manchakunchu. Dios Tayta permitiptinmi chay unquyqa chayawasunchik. Mana pay permitiptinqa manam wañusunchu nispay, gloria a Dios. Hinaptinmi Dios Tayta, gloria al Señor. Sunquyman churaramun chay llakikuyta ñañaykuna, chay pasajerokuna hamuptin. Hinaptinmi mamayman riniku, mamay Acuriaman chayaramus, wasiyman chayaramuspaymi. Locochallaña wasin chayaruspay, mamay yanurusqa papata, kamchata kamcharusqa yakuta. Chay runaman ñuqa chay pasajerokunamanmi ayparachini qayakuspay. Suyaykuwaychik, apamuchkani mikunaykichikpaqmi nispay. Hinaptinmi hermanoyqa niwan, imatataq qam qayakuchkanki contagiyachikuspayki, papaychata mamaychata wañurachinki hinaptinqa. Qamqa chayta ruwachkanki nispa niwaptinmi nini, manam ñuqaqa manchakunichu. Manchakunichu chay unquytaqa ñuqaqa nispay niptiymi, gloria al Señor. Huk voz nimuwan apay hinalla yarqaymanta mamuchkan wawaykuna nispa Dios Tayta rimapaykamuwan. Hinaptinmi ñuqa aparuni. Hermana Rebecawan aparuniku paypas manchakusqa ama yupinman sayaruptinchikpas contagaykuruwasunmi nispa. Hinaptinmi, hermano, manam ñuqa manchakunichu. Si taytay, qam padre, pusaspaqa pusakuwankichik qam permitiptikichik wañukusaq taytay. Qanwanmi kachkani Dios taytallay. Qampa makikipim ñuqapa viday, Señor, obraykita ruwanki. Muchosmi kaypi chinkasqa llaqtayki purichkan, nispa Dios taytata mañakuni. Hinaspa aparuspaymi kusisqa kutiramuni, hinaptinmi qawariptiyqa tiyaykuspanku chay akuchata. Chay montillo, gloria al Señor, chay papa apasqayta wawakuna mikurun, gloria a Dios. Gloria al Señor, hinaptinmi kusikuruspa ñuqa nini, maychik chayna Lima llaqtapipas kachkanku yarqaymanta. Aleluya, Dios taytata mañakuni, panikuna, ñañaykuna. Hinaptinmi masta Dios taytata maskayta qallaykuni masta. Hinaspaymi ayuno kachkan alto lawpi, hinaptinmi ni, gloria al Señor, hermanayta nini ayunum kachkan. Kimsa punchawsi kachkan akuchik nispay nini hermanayta. Hermanayqa niwan akuchik risunchik chay ayunuman Dios taytata masta maskasunchik nispayku riniku altuta. Total chiripi hermanoykuna Dios taytata maskani masta. Hinaptinmi gloria al Señor chayna maskachkani. Orakuspay ayunaspay hinaptinmi gloria a Dios. Dios taytanchik papanchik rimapayaykamuwan huk urqumanta. Wasiypi wakla urqupim kachkan saywa nisqayku chaymantam Dios tayta rimapayaykamuwara ñañaykuna. Dios taytanchikmi parlapayaykamuwara, gloria al Señor, aleluya. Imatam ruwachkanki chaypi, aleluya. Dios tayta nimuwan kay llaqtaymi iglesiam total. Una vez kachkan chiriyachkan willay palabrayta nispa. Chaypim hermanoy mañakurani las 3 de la mañana hasta las 4. Gloria a Dios, tuta tutaman, gloria de la mañana manta, hinaptinmi puñuykurusqani las 5ta. Hinaptinmi chaypim Dios Tayta qayaykuwasqa, urqumanta, kuliman akchisqa hina. Qayaykamuwan sutiymanta. Hija Paulina, qaway wak wawayta, nispa, aleluya. Aleluya, hinaptinmi qawarini, pitaqchu kachkan papay, imaynataq kachkan nispa. Hinaptinmi huknin hermanuyta niwanmi, qaway wak hermanuykita, rumiyarun sunqu. Mira qipancharuwan hinaspan wakta richkan, aleluya. Gloria Señor nispan niwachkaptinmi papayni rikcharachiwan. Apuray hatari nispa, gloria Señor. Chayna kachkaptinmi ñañaykuna. Cierto nispay tutamanta llakisqa tariruni, pero suma sumaqmi Diospa voznin. Hinaptinmi pasani ñañaykuna, turiykuna, hermanuyman willaq. Imanasqataq sunquykiqa rumiyarun Dios Taytata mana maskankichu nispay. Hinaptinmi niwan, gloria Señor hermanoy. Manañam cultoman ñuqaq kananqa risaqñachu qaya. Manam allinchu kawsayniku, manam allinchu hermanokunapas. Criticaylla, murmuraylla, chiqninakuyllam iglesiapi niwaptinmi. Ama chayta qawaychu hermano, hakuchik Diospa wasinman. Hakuchik risunchik Dios Taytata, manam runatachu qatinchik, qamqa chaywan risintikuchkanki. Hakuchik Diospa wasinman hinaspayki Dios Taytata mañakamusunchik niptinmi. Chaymantachik risaq nispa niwan, gloria a Dios, Dios Taytam rimapayaruwan. Sunquykis rumiyarun nini nispay nini, hinaptinmi hermanuyqa niwan, ari, manam ñuqa Diospa wasinman riyta atinichu, total sunquymi rumiyarun niwan. Gloria Señor, chaypi ñuqa hermanuyta nini, manam allinchu kanki Dios Taytata. Dejaruspaqa Dios Taytata maskasunchik kay unquyllapi, ayunowan oracionwan hermano nispa niptiymi. Dios Taytanchik, gloria Señor. Aleluya, gloria a Cristo, maravilloso Dios, aleluya. Hatun taruwan chayna ñañaykuna. Gloria a Dios, chayna kachkaptinmi, gloria al Señor. Rini, gloria al vecinokunaman visitaq, tiyaykunaman visitaq. Gloria a Dios, masta maskayta qallaykuni. Hinaptinmi saqra sayarikamun, gloria al Señor, aleluya, Satanás sayarikamun. Gloria a Dios, hinaptinmi imanasqata wakman rinki, ama richu wakmanqa niwan. Wakunaqa manam allinchu, gloria al Señor, hinaptin ñuqa nini, vamos nomás, hakuchik cultuman, hakuchik ama. Runa masikita qawaychu nispa, gloria a Dios, chaymanta Dios Taytaqa. Huk law iglesiaman pusaruwan, hinaptinmi hermano chaypipa Dios Tayta usayta qallaykuwan vidayta, gloria Señor. Chaypi ñuqaman partita quykuwan ñañaykuna, turiykuna, pero ñuqa reconocikuni mana ñuqa imapas kanichu Diospa delante. Manam dignochu kani Dios Tayta obrata ruwarun, Señor, aleluya. Hinaptinmi ñañaykuna alabanza ñuqata partita quykuwaptinmi. Gloria a Dios, ñuqa alabanzapi dirigini, gloria al Señor. Chaypim Dios Tayta ñuqata usaykuwan, gloria al Señor. Diospa presencian bajaykamun, Diospa Dios, aleluya. Siente Diospa presencia. Chaypi gloria al Señor, uklaw iglesiakuna, pastorkuna puntaypi qunqurita. Qunqurispa waqakuchkasqaku. Ñañaykunapas waqakuchkasqa, misericordia, nispa, aleluya. Dios Tayta obrata ruwayku, baba shama kandara, baba, baba, baba. Oh, shama kandara, shama kandara, shama. Gloria a tu nombre, Señor, aleluya. Aleluya, hinaptinmi ñañaykuna. Qawariptiqa, gloria a Dios, qawariptiqa, pastorkuna waqakuchkasqa puntaypi. Ñañaykuna, qalay ñañaykuna puntayman qalay chamukrusqa hinaspa waqakuchkasqaku. Chaymi ñañaykuna ñuqa nini, aleluya, huchasapa wawaykita usaykuwanki, taytay. Gloria Señor, aleluya. Chayna kachkaptinmi ñaña ñuqaqa ayunuman oracionman masta maskayta qallaykuptinmi ñañaykuna huk hermananchikllata, gloria Señor, saqra supay mana allin atarikamuspan ñuqata tumpaykuwan ladrillo suwata, gloria Señor, aleluya, bendito Cristo. Satanás imapipa wichichiyta munasunki, pero Dios Taytawanmi kachkanchik. Dios Taytaqa hatuntam ruwanqa, milagrotam ruranqa, ñañaykuna. Hinaptinmi hermanoyqa niwan, hermana, qamqa ladrillota suwakaramunki listo las 3 de la mañanata risqanki niwan. Imaynata ñuqaqa suwakamusaq ladrillotaqa, manam ñuqaqa apamunichu yanqa chik chayqa nispa. Hinaspaymi ñuqurayman bajachkani, Coreaman richkani, hinas yaykuruni hermanamanqa. Hermana, imaynataq ladrillo suwataqa tumpaykuwankiqa. Gloria Señor, hinaptinmi ikuykuytam uyariruni las 3 de la mañanata. Poder la sangre de Cristo. Saqra supay mana allin chayta uyarichisqa ñañaykuna. Hinaptinmi, gloria Señor, ñuqaqa nini ama chaynataqa niwaychu, ñuqaqa taksaymanta suwachu karani imataq. Gloria a Dios, aleluya. Hinaptinmi piñarikuruwaptin. Gloria a Dios, manam discutinakuypaqchu kani. Taytanchik perdonawasunchik, Dios Taytaqa yachachkanmi nispay pasakuni. Hinaptinmi Acuriaman pasakuptinmi ñañaykuna. Chay ñañanchikqa yaqa lukayarusqapas qhipayta siqakaykamusqa quejakamuwanqa chikananqa nispa. Gloria Señor, hinaptinmi ñuqaqa nini. Chaypi awqa primaywan kakuchkaptinmi, gloria Señor, maskasuchkanki warmiqa total luka hinaña imatataq ruwaramunki niwan. Manam ñuqaqa imatapas ruwamunichu nispay, gloria a Dios, gloria Señor Dios Taytanchik Tayta. Hinaptinmi chaymantaqa ripumuniña, las 4taña llaqtayman ñamuchkani chakillawan. Hinaptinmi ancha llakisqata chay ñañaytaq tariruni jovenchawan parlachkasqa, hinaptinmi asuykuni. Paulina, pampachaykuway, Satanasmi rimapayawara, yanqam tumpayki nispa, aleluya. Perdonaykuway, imata ñuqa rimaruni nispa niwaptinmi. Gloria al Señor, hinaspanmi abrazaykus waqaruni. Ama, gloria al Señor, ñuqaqa pampachasayki Dios Taytanchikta maskasunchik masta nispa. Esfuerzakamuy, animakamuy. Ama Dios Taytata dejaychu nispa niptin waqakurun ari, risaq Dios cultuman, wasinman hamusaymi nispa. Hinaptinmi ñuqaqa niwan invitaykuwan wasinman, hamuya apaway. Qillapakuymi yaykuruwan nispa, hinaptin rini. Hinaptinmi verdad pusani tardiña. Hinaptinmi Dios, gloria Señor. Chaypipa Dios Taytanchik hatunta usaykuwan, gloria Señor. churinchikkunaman, wawanchikkunaman qalayman rimarisqa. Diospa palabranta, gloria a Dios. Hinaptinmi ñañaykuna, gloria al Señor. Gloria a Dios, chayna hermanaykuna, gloria al Señor. Chayna kachkaptinmi hermanaykuna, qalay ñañanchikkunapas waqaspa sukaykamunku, gloria a Dios. Pero Dios Taytata agradecikunim ñañaykuna, turiykuna, gloria a Dios, Dios Taytata maskasqaqa. Ruwanmi mañakusqaqa, contestawanchikmi, respondiwanchikmi. Gracias, Señor kachun, Taytanchikman gracias taqukuni ñañaykuna. Gloria a Dios, kayllam ñañaykuna, turiykuna, tu testimonio, y gloria a Dios, Dios Taytanchik ruwaykura. Gloria al Señor. Gracias, kachun. Gloria a Dios, ñañanchikwan continuasunchik. Gloria al Señor. Amén. Gloria al Señor. Haykataq kusikunchik turiy ñañay kay sumaq testimoniowan. Aleluya. Rimakuykunitaqmi michiqninchik Esther Castillotapas haykata saludankichik. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Sayariykuy turiy ñañay. Oram. Gloria al Señor. Avanzaykuchkan. Gloria al Señor. Chaynaqa damakuna especialwan pasaykamunqa. Amén. Gloria al Señor. Takiykusunchik kuruta. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Kusikuymi sunquyukupi chaykuruwan. Amén. Gloria al Señor. Kusikuymi, kusikuymi sunquyukupi mana tukuqña. Kusikuymi, kusikuymi sunquyukupi mana tukuqña. Yupaychasaqmi, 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 gloria a Dios nispay. Yupaychasaqmi, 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 gloria a Dios nispay. Kusikuymi, kusikuymi, sunquyukupi mana tukuqña. Kusikuymi, kusikuymi, sunquyukupi mana tukuqña. Yupaychasaqmi, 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 gloria a Dios nispay. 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 Ven, gloria al Señor, turiykuna, ñañaykuna, damakunapas. Preparakamuranikum kay especialwan, gloria al Señor. Meditaykuy letrampi, amén, tiyaykuy turiy ñañay, gloria al Señor. Gloria al Señor. Pisipasqa tarikuspaqqa Jesús. Jesuspi ninmi kay sumaq himno. Amén, gloria Señor. Sayarikuy turiy ñañay, gloria Señor. Aleluya, sayarikusun ñam chayaramunña, gloria Señor. Un momento especial, gloria Señor, Dios Taytapaq qillqan uyarikunanchikpaq. Amén. Horapas ganaruwanchikmi, gloria Señor, chaynaqa saqiykusaykichik, gloria Señor, michiqninchik Esther Castillowan. Amén. Haykataq saludankichik. Hatun bendición y privilegio ñuqapaqa turiy ñañaypa y presentaykuy. Amén. Gloria Señor. Gloria a Dios. Gracias, hermana Victoria. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañaykuna turaykuna. Amén. Pim kawsan ñañallaykuna turaykuna. Cristunchikmi kawsan. Napaykunitaqmi, aleluya, kay Facebook, redes sociales ukumantam achkallaña uyarikamuchkanku Diosninchikpa programanta. Amén. Kaymi Diosninchikpa programan runasimi rimaq runakunapaq. Amén. Kay Perú llaqtapaq hinaspa may chayasqanchikman y kuy kay mundo enteromanmi chayachkanchik ñañaykuna, pero achkam hawamuwanchik Argentina lawmanta, amén. Haykam saludankichik. Argentina, aleluya, Bolivia, Ecuador, Arequipa, aleluya, Huaca, Andahuaylas, Apurímac, Ayacucho, amén, Huancavelica, Tayta Dios saminchachun, llapallan llaqta Huancavelica llaqtata, amén. Señor ninchik Jesucristopa sutinpim napaykuni llapallanta, amén. Kaypim kachkan saludukuna, aleluya. Amén. Ñuqanchikpa saludaykusunchik, hermanunchik Leonidas Guisado, Misael España manta, María Sánchez, Chaira Fe, Liliana Chilquillo, Olga Sumi, Sandra Alanya, Tayta Dios saminchachun, Dominga Chino, Arequipa, Laumanta, amén. Aleluya. Kusikunchikmi, hermananchik Elizabeth Tomaya, Tayta Dios saminchachun, ñañanchik Elizabeth, Elba Ruiz, Juanita Domínguez, Nimia Inquitupa, Misael Astencio, John Garamendi, John Garamendi, Tayta Dios saminchasunki, amén. Ronald Guamán, Maranata Chilense, amén. Herminia Quispe, Rodríguez Mamani, Sonia Claudia, Olimpia Ríos, amén. Paykunam saluduta apachimusunkichik, amén. Karu llaqtapi paykuna kachkan hinaspanmi saluduta apachimuwanchik, amén. Ñuqanchikpas napaykunchik paykunata, napaykunchik llapallan munduta, amén. Llapallan quechua rimaqkunata Tayta Dios saminchachun, Tayta Dios uqarichun, siervokunata, siervakunata, matrimoniokunata, Cristunchikmi kutimunqaña ñañaykuna, turaykuna. Aleluya, napaykuykichik qamkunatapas llapaykichikta, amén. Llapachallaykichikta napaykuykichik. Aleluya, damakunata, lliw caballerokunata, llapaykichikta napaykuykichik, amén. Visitakunatapas, aleluya, napaykuni kunan punchaw. Aleluya, Tayta Diosmi salvasunki. Tayta Diosmi hatun obrata vidaykipi ruwanja, ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Kunanmi suma sumaqllataña dirigichkanku damakuna, amén. Aleluya. Kay paykunapa programan, amén. Ninmi kay leman, iñiyninkupi allin takyaq warmikuna. Amén. Iñiyninpi allin takyaq warmikuna. Amén. Kunan watam takyay wata, allin takyay wata. Amén. Chaymi warmikunapas takyanan iñiyninpi allinta. Maypitaq pimantaq ñuqanchik hayakusun Diosninchikman. Maypitaq ñuqanchik pitataq ñuqa iñisun Cristonchikpim iñikusun. Kawsaq Diospim iñikusun. Aleluya. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Aleluya. Amén. Kichaykusunchikña ñañaykuna, qillqanchikta, amén. Turiykuna, kay qillqapi kay ari damakuna dirigichkan paykunapaq kay programa, pero aleluya, llapallan iglesiapaqmi, llapallan Perú llaqtapaq kay sumaq Diosninchikpaq qillqan. Aleluya. Hebreos libropi kichaykuychik ñañallaykuna, 11 rakipi, capítulo 11, amén, verso 1, 2. Chayllapim liyikusunchik Diosninchikpaq qillqanta. Kusikuywan ñañallaykuna, Ima sumaqmi kay Diosninchikpaq qillqan yachachiwananchikpaq, ñawiyuq kawsananchikpaq, yachayniyuq kawsananchikpaq, Tayta Diosninchikpa voluntadninpi kawsananchikpaq. Diosninchikpa wawankunaqa kawsan paypa makinpi, paypa voluntadninpi. Manam kawsanmanchu, aleluya, kikinkupa voluntadninpi, Tayta Diospa voluntadninpi. Chaykunallam chayanqa hanaq pachaman. Amén. Llapaykichikñachu. Gloria a Dios, Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Iñiyqa suyasqanchikta chiqaptapuni chaskinanchikpaq suyaymi. Imam iñiy? Suyasqanchikta chiqaptapuni chaskinanchikpaq suyaymi. Chaynataq mana rikusqanchik kaqta chiqappaq hapiymi. Iñiyllankuwanmi ñawpaq taytanchikkunapas Diospa allinpaq hapispan karqaku. Taytay Diosllay, qanman kachun gloria, alabanza, alabay Tayta Diosta. Aleluya, rimapayaway, papallay. Aleluya, aleluya, gracias, gracias, Taytay. Oh, Jesucristo, aleluya. Hawaykay wawaykikunata, Taytay, rimapayay. Ima sumaqmi iñiyninkupi allin takyaq warmikuna. Kay wata allin takyaq, allinpim takyanayku, llapallayku, papallay. Rimapayawayku, Taytay, llapallan runa simipaq, wak Huancavelica lawpi, Taytay, Pampas, Tayacaja, Ayacucho, Andahuaylas, Arequipa, tukuy lawmanmi kay qillqayki chayachkan. Aleluya, qanman kachun gloria, alabanza, wischuy, llapa supay, llapa mana allinta, Taytallay. Gloria, gloria, aleluya. Gracias, Diosllay, gracias. Aleluya. Amén, ñañaykuna, tiyachaykuychik. Gloria a Jesús. Tiyachaykuychik, ñañallaykuna. Gloria a Jesucristo. Amén. Ima sumaqmi iñiyniyuq kawsay. Tayta Diosmi, aleluya, kuyan iñiyniyuq wawankunata. Mana iñispaqa ñuqanchikqa manam hapipakuchwanchu Tayta Diosman. Iñinchikmi pay kawsasqanta, iñinchikmi kunanpuni Tayta Dios kaypi kasqanta, wasinpi kasqanta. Haykam iñinkichik Tayta Dios wasinpi kasqanta. Chaymi ñuqanchik alabanchik Tayta Diosta, aleluya. Chaymi ñuqanchik kuyanchik Diosninchikta. Wasinmi kay ñañallaykuna, turallaykuna. Gloria a Dios. Paymi hatun milagrota ruwarun. Kay ñuqanchik, aleluya, huñunakunanchikpaq. Amén, Tayta Diosta kay quechuapi alabananchikpaq. Iñi haykam iñinkichik. Aleluya, alabay Diosninchikta, aleluya. Chaymi nin, aleluya, ñuqanchikqa suyanchikmi. Aleluya, Tayta Diospa voluntadninpi, Tayta Diospa munasqanpi. Chaynam karqaku qipa tiempopi o ñawpaq tiempopi profetakuna, ñawpaq tiempopi Tayta Diospa siervonkuna, llaqtanpas suyarqa Tayta Diospa promesanpi. Chaymi ñuqanchikpas kunan tiempokuna suyanchik Tayta Diospa promesanpi. Aleluya. Imaynataq kay iñiy, kay iñiyqa Tayta Dios yachanmi ñañaykuna. Gloria al Señor, ñuqanchik iñisqanchikta mana iñisqanchikta, imayna purisqanchikta, imayna kay sunqunchik, kay umanchik, kay pensamientonchik mayman risqantapas yachanmi Tayta Dios. Yachanmi, yachantaqmi, aleluya, iñiyniyuq kaptinchikpas. Chaymi nin, aleluya, si qam ñuqata hayakamuwanki, ñuqaqa uyarisqayki. Aleluya, hayakunanchik sapa punchaw mana allinkuna vidanchik kaptinpas, ñuqanchik humillakunanchik Tayta Diospa qayllanpi, Tayta Dios vidanchikta allinman apananpaq, allin kawsananchikpaq. Cristonchikmi kutimunqa ñañallaykuna. Haykam iñinkichik, aleluya. Aleluya, gloria a Dios. Aleluya, uyariychik kayta. Tayta Diosninchikqa paypi iñiptinchikqa manaraqpas allinta ñuqanchik mañakuchkaptinchikmi payqa ña contestakamunqaña. Chaymi nin Isaías 65, 24, ni qamkunam hayakamuwankichik, manaraqpas qamkuna, manaraqpas, aleluya, allinta rimachkaptiykichik, ñuqaqa ñam uyariruniña. Amén. Chaymi ñuqanchik Tayta Diospi iñispaqa yachanchikpuni mañakusqanchikta pay uyariwasqanchikta. Payqa kawsanmi ñañallaykuna, turallaykuna. Aleluya, kay tiempopi kachkanchik llumpay sasachakuypi. Amén, manaña kanchu tanta seguridad, imaynaraq kanqa kay killa hamuq, kay imaynaraq kanqa kay wata, kay pandemiakuna, kay unquykuna hinallachu kanqa, imaynataq kanqa. Aleluya, pero Tayta Dios yachanmi. Hinaspapas ñuqanchikpa yachanchikmi que Tayta Diospi hapipakuspaqa allinmi kawsasun. Chay unquykunapas, aleluya, chay unquykunamantapas Tayta Diosninchikmi waqaychawasun. Tayta Diosninchikmi waqaychawasun. Aleluya, chaymi ñuqanchik hayakunanchikpuni Tayta Diosta. Hayakunanchikpuni Tayta Dios munan warmikuna allin takyaqkuna Tayta Diospi iñiyniyuq kananta. Allin takyayta munaspaqa iñinaykim qillqanpi, iñinaykim promesanpi. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Gloria al Señor. Hinaspapas allin takyaq warmikunaqa paykunaqa purin qunqurispanku iñiyniyuqmi. Aleluya. Hinaspam Tayta Diosta mañakuspanku yachanña, aleluya, imaynam Tayta Diospa qayllanman chayayta. Yachanchikmi imayna Tayta Diospa qayllanman chayayta. Imaynam chayasun Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Ñuqanchik yachanchikmi imayna Señorninchik Jesucristo vidanta quykurqa, aleluya, Taytanchikman directo, aleluya, chayananchikpaq. Manaraq pay wañuchkaptin manam runakuna allinta chayayta atirqachu. Amén. Maymanmi chayarqa sacerdotekunapa qayllanman. Sacerdote chayraq rimapayaq Tayta Diosta. Pero kunanqa ñam punku kichasqaña kachkan Tayta Dios rimapayananchikpaq. Ñam punku kichasqaña ñañaykuna. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Graciastan qunanchik Tayta Diosman. Kay hatun punku Tayta Dios kichasqanta. Maytaq chay punku? Jesucristom punku. Mana mamacha taytachachu. Señorninchik Jesucristom hatun punku, aleluya, Tayta Diosman yaykunanpaq, Tayta Diosman, Tayta Diosta parlapayananchikpaq. Payqa papanchikmi, payqa kuyawanchikmi, payqa llakipayawanchikmi, aleluya. Hinaspapas payqa, aleluya, munan fiel kananchikta, paypi hapipakunanchikta, paypi iñinanchikta, payta puntaman churananchikta, aleluya, chaytam pay munan. Chaymi warmikuna allin takyaqkuna, aleluya, yachanña imaynam, aleluya, promesankuna chaskiyta, imaynam enemigokuna, pruebakuna, sasachakuykuna hamuptinpas, imaynam, aleluya, saqra wischuytapas yachanña. Capaz wakinkuna nin imaynata saqrata wischuna, Señorninchik Jesucristopa sutinpim saqrata wischuna. Aleluya, kay tiempopim saqra atakawanchik, saqra tentawanchik, pero kaypim kachkan Cristunchik. Paypa sutinpim ñuqanchik wischunanchik mana allinkunata, wischunanchik, aleluya, saqrapa munasqankunata. Imata munan saqra? Payta kasunanchikta munan saqra. Aleluya, saqra munan kayta ruway. Aleluya, Tayta Diospa, aleluya, contranpi. Paypa voluntadnin mana qam ruwanaykipaq kayta ruway. Wakman riy, kayman riy. Tentacionkuna chaykuna. Pero cristiano consagradokunaqa yachanmi Santo Espíritu mayman apawasqanchikta, pi kasukuyta yachanmi. Chaymi ñuqanchik yachanchik, pitam kasukunanchik? Cristonchikta. Pitam kasukunanchik? Diosninchikta. Chaymi, aleluya, hamunqa tentacionkuna wischunanchik saqrata, mana kasunanchikchu, ñawpaqman rinanchik, waqananchik kaptinpas, llakinanchik kaptinpas, mana ñaña mikuy kaptinpas, Tayta Dios yachanmi, pruebapi kaptinchik imayna urquyta yachanmi Tayta Dios. Imayna, aleluya, uqariyta yachanmi Tayta Diosmi uqariwasun ñañaykuna, turaykuna. Uqariwasunmi Cristunchik. Uqariwasunmi ñañaykuna, turaykuna. Aleluya, hanaq pachaman chayananchikpaq. Gloria al Señor, aleluya. Chaymi ñañaykuna, aleluya, kay ñanqa mana yachanchikchu maykama chayananchik, imaykama chayananchikta. Quizás paqarinkama o iskay watakama, pero chayasunmi. Maytam chayasun? Diosninchikpa qayllanman chayasun. Wak sumaq llaqtanchikman chayasun. Aleluya, chay iñiyninchikpim takyananchik, chay promesankunapim takyananchik, ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Pero mana Tayta Dios kasukuqkuna, mana Tayta Dioswan parlaqkuna, orakuqkuna, ayunaqkunaqa desobedienciapim kachkanku. Chay mana kasukuyqa hucham, hucham. Aleluya. Imaynam adulterio, layqa, huchakuna, mana kasukuy hucha. Chay huchasapakunaqa, aleluya, manam Tayta Diosta agradanchu. Chaymi kay obranpipas sirven kasukuqkuna, fielkuna, kuyaqninkuna. Aleluya. Ale payta manchakuqkuna, payta honraqkuna. Pikunam honranku Tayta Diosta kasukuspa puriqkuna. Payta alabaspa puriqkuna. Sasachakuypi kaspapas paypi hapipakuspa puriqkuna. Haykam qamkuna paypi hapipakuspa purinkichik. Aleluya, alabay Diosninchikta. Aleluya. Chaymi warmikuna, Tayta Diospi takyaqkuna, aleluya, paykuna, aleluya, esfuerzakun. Imapaqmi esfuerzakun? Chuya espíritu vidanman chayananpaq. Esfuerzakun. Qam yachanaykim, ñañallaykuna, turallaykuna, importante, allinpunim Santo Espíritu vidanchikman chayamuna. Tayta Dios prometerqa, ñañallaykuna, llapallan runakunapaqmi, manam castellano rimaqkunallapaqchu, ñuqanchikpaqpas, quechua rimaqkunapaqpas, mañakuptinchikqa Santo Espíritu vidanchikman chayaramunman, kay hatun atiy vidanchikman chayaramunman. Aleluya, imapaq? Allin takyananpaq, Tayta Diosninchikpa kamachikuyninta kasukunanchikpaq. Wakinkuna mana kasukunkuchu Tayta Diospa kamachikuyninta, hinaspa ruwanku munasqanta, kaytam ruwasaq, waktam ruwasaq nispa. Aleluya, pero manam chaynachu. Verdadero cristianakuna, verdadero cristianokunaqa mañakunmi, ayunakunmi, hinaspam nin, Taytay, imata munanki ñuqa ruwanayta? Taytay, agradayta munayki, qampaqmi kawsayta munani. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Chaynam qampas kanayki, mañakunayki Tayta Diosta. Chaymi wiñay, chaymi, aleluya, wiñay espiritualmente. Si qam hinalla kanki, mana kasukunkichu, munasqaykipi purinki, entonces Tayta Diosqa manamiki, aleluya, bendición chayamunqachu. Aswanmi Tayta Dios piñakunqa, aleluya, rebelde kasqaykirayku. Pero manam Tayta Dios munanchu qam mana kasukuyniyuq kanaykita, sino payqa munan obediente kananchikta, llapachallanchik kasukunanchikta. Chaymi, aleluya, Tayta Diosman agradan. Kasukuy, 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 kasukuy. Uyarichkankichikchu? Aleluya. Chaymi agradan Tayta Diosman. Chayta munan Tayta Dios. Kasukunanchikta, huchata saqinanchikta, llapa mana kasukuykuna saqinanchikta, valiente kananchikta, Tayta Diosman asuykunanchikta, aleluya, saqrakunata, sasachakuykunata vencenanchikta munan Tayta Dios. Chaykunam takyan allinta Tayta Diospa makinpi. Chaykunatam Tayta Dios akllan sirvinanpaq. Gloria a Dios. Haykam munankichik Tayta Dios sirvikuyta? Aleluya, gracias Taytay. Chaymi qam kachkanki kaypi, kay Diosninchikpa wasinpi, aleluya. Tayta Diosmi akllarusunki qamta sirvinaykipaq, kasukusqaykirayku, llakipayasunki. Chaymi chay llakiyki kachkan qampa, pero chayqa tukuqllam. Mana wiña wiñaypaqchu kanqa. Wiña wiñaypaqqa kanqa, aleluya, Diosninchik kuyasqanchik, Diosninchik servisqanchik, aleluya, hinaspam chayasunchik paypa kasqanman, hanaq pachaman, ñañaykuna, turaykuna. Gloria kachun Taytanchikman. Allin takyaqkunaqa yanapanmi llaqtanta, yanapanmi ayllunta. Allin takyaqkunaqa, aleluya, riqsinmi hatun Diosta, hinaspa mañakun. Kay pachapi ñañaykuna, turaykuna, kanqam sasachakuy. Ale, sasachakuy chayamun. Ami imaynam ñuqanchik kachkanchik Perú llaqtapi, mana Perú llaqtallapichu, sino tukuy kay pacha, kay planeta, kay pachapim. Amén. Kachkan katakatay runakunapaq, kachkan llaki runakunapaq. Aleluya. Pitaq yanapanja? Tayta Dios sapallanmi yanapanja. Hinaspapas iglesia yanapanja. Imaynam iglesia yanapanja? Tayta Diosta mañakuspa. Tayta Diosta paypa qayllanpi qunqurispa, humillakuspa, chay huchasapa runakunapa, aleluya, paykunapaq mañakuspa. Amén. Ñuqanchikmi kanchik kaypi, kay pachapi, aleluya, allinyachinchik huchasapa runakunata Tayta Dioswan. Amén. Allinyachinchik, reconciliachinchik. Chaymi achkallaña runakunaman reconciliakuyta munani. Imataq chay reconciliación? Tayta Dioswan allinman hapipakuyta munan. Aleluya. Reconciliakuy ñañallay turallay, reconciliakuy. Musuq musuq kuyakuyniykipi kawsay. Allinta takyayta munaspaqa, allin takyaqkunaqa kawsan musuq kuyakuyninpi. Amén. Castellanopi el primer amor. Mana ñuqanchikqa chay musuq musuq kuyakuytaqa, amén, wischuchuwanchu mana. Chayna kaspaqa imaynam kanchik huñi, mana kasukuq qhari, mana kasukuq warmi. Chaypaqmi kay palabra qamta rimapayasunki, kasukunaykipaq, kasukunaykipaq, Tayta Diosta hayakunaykipaq, Tayta Diospa hayllanpi qam. Aleluya, ninaykipaq taytay. Cambiay sunquyta, cambiay vidayta ninaykipaq. Manaña chaynalla purinaykipaq. Wakinkunam costumbrarukun chaynalla puriyta. Huchallampi purichkan, chirilla purichkan, mana ayunanchu, mana mañakunchu. Aleluya. Chaynakunaqa manataqmi kanmanchu ni presidente de, de aleluya de damas, mana diaconisakuna mana chayna kanmanchu. Maymantaq apanman chaynata purispa. Qhipaman apanman. Nitaqmi Tayta Dios respaldanmanchu. Pikunatam Tayta Dios respaldan? Qarikuna Tayta Dios kuyaqkunata. Amén. Kasukuqkunata, humildekunata, ñakariqkunata, manam kusa tukuqkunatachu. Kay pachapiqa ñakarisunmi ñañaykuna. Manam facillachu. Ñuqanchik kay pachapi kachkanchik saqrapa wasinpi hina. Chaypi ñuqanchik takyachkanchik, Tayta Diosmi masyachiwachkanchik, ñawpaqman apawachkanchik, vencichkanchik saqrata. Aleluya. Amén. Valiente kananchik, valiente kananchik. Aleluya. Kan huk historia warmikuna uyarikunanpaq, llapallan uyarikunanpaq kasqataqsi huk warmi. Aleluya. Huk huk aleluya warmi Esther sutiyuq karqa pay. Kay Esther Amansi, aleluya, llaqtanta, aleluya, aleluya, munasqa wañuchiyta, llapallanta wañuchiyta, wañuchinanpaq kasqa. Amén, aleluya. Pero kayqa paypa llaqtan karqa, ari chaypi pay karqa reina, pero mana, aleluya, chay rey Asuero sutiyuq, mana yacharqachu pay llaqtan kasqanta, hinaspapas huk Amán sutiyuq enemigo karqa. Amén. Mana Mardoqueo karqa judío, chay Mardoqueo, aleluya, chay Amán kusa tukuq Amán pasaptin, pay munarqa kay Mardoqueo kumuykunanta, kumuykunanta. Pero manam pay kumuykurqachu payman, porque paykunaqa nirqa ñuqaqa kumuykusaq Tayta Diospa hayllallanpi, payllapa sapallanpi, manam pipa hayllanpipas kumuykuymanchu. Chay mana munarqachu, munarqachu kay Amán. Amén. Satanaspas munan ñuqanchik kumuykunanchikta. Imayna ñuqanchik kumuykunchik saqrapi? Tayta Diosta mana kasukuspam kumuykunchik saqrapa nisqanta, saqrapa munasqanman. Aleluya. Saqraqa, chaymi ñuqanchikta chiqniwanchik. Imanasqan chiqniwanchik? Mana payta, paypa hayllanpi kumuykuptinchik. Ñuqanchik munanchik Tayta Dios kasukuyllata. Aleluya. Paypa nisqanta ruwayta munanchik. Pero saqraqa piñakun. Imanasqa mana ruwanchu ñuqa nisqayta. Pero wakinkunam, aleluya, ¿sabes iman pasan? Tikranku. Amén, fácil challa. Amén, fácil challa. Amén, urmanku. Urmanku. Amén, manam allin takyaqchu. Urmaru. Amén, aleluya. Gloria al nombre del Señor. Mana allinta takyankuchu, sino urman, urman. Aleluya. Amén, mana kanchu firmeza vidampi. Amén. Iskayrayan, iskayrayan. Pero allin takyaqkunaqa manam iskayrayanchu. Allin takyaqkunaqa firme, firme ñañaykuna, turaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi kaypi paymanta willakun imayna pay yacharusqa imayna llaqtanta llapallan judiokunata wañuchinanmanta. Hinaspa Mardoqueo nisqa kay warmita, kay reinata nisqa, qampas wañunkim chaypi. Kay decretoqa llapallan judiokunapaqmi. Hinaspapas qam willamuy, willamuy reyman. Aleluya, imanasqam kaykunata ruwachkan. Chayqa Amán, enemigo Amanpa nisqanmi. Willamuy nispa nirqa. Aleluya. Payñataq nirqa, manam leyqa kanchu ñuqa payman asuykunaypaqqa. Entonces, asuykunaypaq yari, mañakusun. Kay reina nirqa mañakusun ama llaqtanchik wañuchisqa kananpaq, mañakusun, ayunakusun nispa nirqa. Ayunachimuy llapallan llaqtata kimsa punchaw nispa kamachirqa. Imaynam karqa kay warmi? Allin takyaq warmi. Pay yacharqa, llaqtanta kuyarqa, Tayta Diospi iñikurqa, confiakurqa, hinaspapas nirqa, ñuqa rimaqmi risaq, ñuqaqa defiendisaqmi llaqtayta, pero ayunapuwaychik, llapaykichik ayunapuwaychik ñuqapaq kimsa punchaw, kimsa tuta, kimsa punchaw, qamkuna ayunaychik ñuqapaq, aleluya, ñuqapas ayunasaqmi doncellaykunapaq, manam kay saqra kayta ruwayta atinqachu, manam kay mana allinkuna yaykumunmanchu vidanchikman. Na chaypi ayunakurqaku, mañakurqaku. Hinaspam nirqa pay, aleluya, amén, qam huñuy huñuy llapallan judiokunata, chay Susa llaqtapi kaqkunata, ayunapuwaychik, ama mikunkichikchu, manam imatapas tomankichikchu nispa. Ayunuqa chaynamiki, mana mikunanchikchu. Haykam ayunayta yachankichik. Wakinkuna manaña ni ayunanpaschu, manaña ayunanchu, manaña gusto kanñachu ayunananpaq. Tukuy semana mana ayunanchu, tukuy amén ni kanñachu oración. Mana ñañaykuna, chayna kaspaqa almaykitam chinkarachinki. Chayna kaspaqa, aleluya, qhipamanmi kutirunki. Asuykamuy Tayta Diospa qayllanman. Huchaykimanta wanakuy, ñañallay, turallay, aleluya. Hinaspayki yuyariy qallariyninpi imayna kawsasqaykita. Kimsa punchaw mana mikuspa ni yakullatapas tomaspa. Chayna kaychik, ñuqa kay llaqtanchikpaq favorninpi mañakunaypaq. Chaymi allin ayuno, allinmi ñuqanchik Tayta Diospa qayllanpi ima llaki kaptinpas, imayna sasachakuy kaptinpas, Tayta Dios yanapawanchikmi. Aleluya. Chaymi ni ñuqapas ayunasaq, chaymanta chiki yaykusaq. Amén, aunque ley nimun manas ñuqa riymanchu, sipisqas kanqa pipas mana hayaptin riqkunaqa, pero imaynapas kachun, si wañunay kaptinqa wañusaqpas, imapas pasawachun, pero chayasaqmi, risaqmi. Chayn pay ayunaykachirqa llaqtanta, paypas ayunakurqa, ñañallay, turallay, aleluya. Allin takyaq warmi karqa, chaysi chayaramusqa kimsa punchaw, chayaykusqa reyman, chayna pay pasasqa, kachkarqa soldadokuna, pero manam Tayta Dios permitirqachu wañuchinanta. Chayaykurqa chay reypa kasqanman rikuykuspa Tayta Dios quykurqa gracianta vidanpaq. Hinaspa kuyapayaykurqa rey, chay mañaykurqa imataq pasarusunki. Manam tiempo qam, aleluya, qamta qayarqaykichu, pero imataq chay llakillaña kachkan uyayki imam pasasunki. Hinaptin chaypi nirqa, aleluya, arí, willasqaykim. Pero banquetitam ruwayta munani nisparaq nirqa. Banquetita ruwaptiy hamuy kay Amán colaboradorniykiwan, porque chay Amán karqa jefe, Amán karqa reypa confianzan, paymi sipichiyta munarqa llaqtanta. Poder en Jesús, amén. Chaymi yanuykurqa, allin yanukuq karqa pay, miskita yanuykurqa, chaymanta nirqa, imata munanki? Willakuway, imata munanki? Imanasqam chayna kachkanki? Amén. Tayta Dios sunqunta churaykurqa paypa favorninpaq. Imaraykum? Chay kimsa punchaw ayunasqanrayku. Kimsa punchaw ayunasqanrayku. Allinmi ayuno Tayta Dios, aleluya, uyariwananchikpaq. Imanasqataq kimsa punchawraq ninki qam? Aleluya. Saqra mana allinqa, mana oración kaptinqa, pay atajanqam bendicionninchikta. Pero oracionwanmi pay manchakun, punkuta kichan, pasakun, qhipaman ñuqanchikpas, aleluya, ayqichinchik saqrata. Chaymi qam orakunayki. Allin takyaq warmi kaspaqa, allin takyaq qhari kaspaqa, valienten kanayki. Aleluya. Tayta Diostam kasukunayki. Mana munasqaykitachu ruwanayki. Tayta Diospa llaqtan kaspaqa, Tayta Diospa wawan kaspaqa, pipa wawantaq qam kanki? Pipa wawantaq kankichik? Ñuqa kani Tayta Diospa wawan. Paypa nisqantam ñuqa ruwasaq. Manam ruwaymanchu mundupa nisqanta ni pi nisqantapas, mana kasukunay Tayta Diospa nisqanta. Aleluya. Chaymi ñañaykuna. Gloria al Señor. Aleluya. Pay chayna firme karqa, firme. Imaynaraq karqa kay carácternin paypa. Amén. Wañunay kaptinpas hina chiki wañusaq. Pero ñuqa salvasaqmi. Chaypim pay willarqa reyman. Arí, kay Amán sutiyuqmi. sipiwayta munan ñuqata nirqa. Ñuqata llaqtaytapas, imaynataq chay decretota qam churarqanki? Porque engañowan, aleluya, sellarqa, qillqarachinqa, hinaspa anillunta quykurqa sellananpaq. Amén. Engañowan kay Amán, imarayku, aleluya, Mardoqueota chiqnispa. Chiqniqkunaqa manam Tayta Diospachu. Uyarichkankichu. Si qampitapas chiqnikuchkanki, piñakuchkanki, rabiachkanki, llutanta rimachkanki, huchaykirayku, saqra ukuykipi kasqanrayku, Tayta Diosta niy, Taytay, amam kayna ñuqa kawsayta munanichu. Taytallay, llakipayaykuway. Taytallay, ama hina kaspayki, makiykipim kawsayta munani niy. Aleluya. Cristonchik hamuptinqa, imaynataq tarirusunki piña piñata, peleaqta, envidiosota? Manam, aleluya, chayna kawaqchu. Tayta Diosqa munan ñañallaykuna, turallaykuna, kasukuq, aleluya, takyaq, allin takyaq iglesianta. Ñuqanchikmi kanchik Tayta Diospa iglesian. Qammi kanki Tayta Diospa wawan. Tayta wawankuna allinta takyanayki. Allintam takyanayki. Amén. Aleluya. Pero wakinkuna mana allin takyaqkunaqa, aleluya, purinku. Aleluya. Amén. Imaynapas, imaynam nin kay Santiago capítulo 1, verso 6, 7. ¿Sabes imanmi kaypi? Amén. Mañakuqkunaqa mañakuychik iñiywan, ninmi. Si imatapas mañakunki, mañakuy iñiywan. Ama, ama, ama dudaspa, ninmi. Chay dudaqkunaqa aparecikun chay yaku, amén, arrastrakun kayman, wayman, wayrawan, kaylawan apan, waklawan apan. Aleluya. Kayman, waklawman, chayna hinam, chaynam runakuna. Aleluya, mana firmichu, mana establechu, amén, mana allin takyaqchu. Hinaspa mana yachankuchu may ima ruwayta. Pero allin takyaqkunaqa yachanmi allin ima ruwaytapas. Tayta Diosta mañakusqanrayku, Tayta Diospa makinpi purisqanrayku. Pero mana Tayta Diospa makinpi puriqkunaqa munasqantam ruwan. Chaymantam qam cuidakunayki, cuidakuy, hinaspayki ama qawaychu chay mana allin puriqkunata, ama qawaychu ni qarita ni warmita, qam qaway Cristota. Wakinkunam qawan, wak warmi, wak qhari, wak ñakachkan, wak nakachkan, ñuqapas chayna kasaq nispa, ama chayta qawaychu. Imanasqam qam qawanki runata? Cristota qaway, vidaykita qawakuy, imaynam qam purichkanki, imaynam Tayta Diospa qayllanpi kachkanki, chaytam qawanayki, allinta kawsanaykipaq. Amén. Aleluya. Allin valorniyuq kanaykipaq, mana iskayrayaq kanaykipaq, sino allin takyaq kanaykipaq. Tayta Diospa iglesianqa allin takyaqmi, ñañallaykuna, turallaykuna. Allin takyaqmi Tayta Diospa. Imaraykum allin takyaq kanchik? Cristo vidanchikman hamusqanrayku. Aleluya. Paypi ñuqanchik takyasqanchikrayku. Cristom ñuqanchikta libertaykuwanchik, Tayta Diosmi sanuyaykachiwanchik, Tayta Diosmi apawachkanchik. Maymanmi apawachkanchik? Allin kawsayman. Allin kawsayman. Pikunataq allin kawsaypi purin? Mana huchapakuqkuna, mana llullakuqkuna, mana warmin engañaqkuna, mana, aleluya, Tayta Diosta, Tayta Diosman consagrakuqkuna. Mana consagrakuqkunaqa, ñañaykuna, manam alabanchu Tayta Diosta, manam kasukunchu Tayta Diosta. Chayna purispaykiqa fracasankipunim. Wanakuy huchaykimanta, wanakuy. Aleluya. Chaymi, ñañaykuna, aleluya, kunan kachkanchik damakunapa punchawnin. Qawachkanchik imaynam chay allin takyaq warmikuna. Chaymi qawachkanchik imaynam kay warmi Esther sutiyuq, imaynam allinta takyaspa pay, aleluya, salvarqa llaqtanta, vidanta, ayllunta. Chaypim pay nirqa, kay runam, kay runam, aleluya, wañuchiyta munachkan llaqtaytapas. Amén. Hinaspansi envidian karqa millay milla, milla, milla chay runapa, hinaspansi warkunanpaq churarusqa horca nisqanta. Amén. Chay Mardoqueo warkunanpaq. Hinaptinsi, aleluya, chayta reina Esther niykuptin, ima piñarikusqa rey hinaspa nisqa, imatataq ruwasaq kay runawan? Ari, kachkanmi huk horca, paymi churarun Mardoqueo tijunanpaq. Apaychik chayman. Chaypi tijusqa karqa. Tayta Dios Pitam uyariykurqa? Kay reina Ester uyariykurqataqmi tiyun Mardoqueo sutiyuqtapas. Paykunam yupaycharqa Tayta Diosta, paykunam ayunakurqa, paykunam confiakurqa Tayta Diospi. Aleluya. Chayna ñuqanchik kananchik, Tayta Diospi confiakunanchik. Kachkantaqmi huk warmipas, haykam uyarikuyta munankichik huk warmimanta. Aleluya. Mana iskayrayaq purinanchikpaq, sino firme purinanchikpaq. Si wakin iskayrayaqa hina iskayrayachunku, imaynapas purichunku. Amén. Mana hamunchu kay, mana hamunchu, imayna mana hamunchu, ñuqapas mana risaqchu. Hina paykuna munaspaqa infiernomanchu riyta munanku, hina richunku. Pero qam salvakuy, qam salvakuy ñañallay, turallay, aleluya. Manachu paykuna mana kasukunkuchu Tayta Diosta, paykuna chiki yachanku. Imanasunmá, rebelde Tayta Diospa qayllanpi, paykuna chiki yachakunku, pero ñuqanchikqa ñawpaqmanmi risun ñañallaykuna, turallaykuna. Hapipakusun Cristonchikpi, hapipakusun qillqanpi, Tayta Diosta alabasunchik, almakunata salvasunchik. Gloria kachun Taytanchikman. Kay huk warmiñataqmi sutin karqa Débora. Kay Déboraqa karqa profeta, payqa karqa juez Israel llaqtapi, pay mandarqa kay Israelta. Kay Jueces 4:14, chaypim willakamun imayna kay Débora, aleluya, karqa Barak sutiyuq, amén, huk general Barak, pero kay Barakqa enfrentakunan karqa huk cananeo Sísara sutiyuqman, kaypas karqa yaqa 9000 carroyuq, amén. Pero Barak manchakurqa, manam riymanchu, manam riymanchu nispa. Pero Débora nirqa, Barak, manachu Tayta Dios nisurqanki? O nirqa, aleluya, yaw Barak, sayariy nispa nirqa. Sayariy, manachu qam yachanki, Tayta Diosqa ñawpaqninchikpim rinqa. Sayariy, hinaspayki qam yachanki imaynam entregasunki makiykipi kay cananeo, kay guerra, Sísara, aleluya, kay llapallan ejercituntam entregasunki, paymi entregasunki, Tayta Diosmi entregasunki, sayariy nispa nirqa. Chaymi ñuqanchik mana manchakunanchikchu imatapas, sayarinanchik, guerrachu hamunqa, contraykipichu hatarimunqa, sayariy, Tayta Diosmi ñawpaqniykipi, sichu qam kanki fiel ñañallay, kuyanki Tayta Diosta, qammi vencinki, qammi vencinki, aleluya, sichu qam kanki chuya sunqu, haykam chuya sunqu kaypi kankichik. Haykam chuya sunqu kankichik, chuya sunqum kanayki, chuya sunqum, aleluya. Amén, aman qunqananchikchu, pim ñuqanchikpa ñawpaqninchikpi richkan, Tayta Diosmi richkan allin takyananchikpaq. Iñikunaykim ñañallay, imayna Tayta Dios, aleluya, presenciantam ñuqanchik sientisun sasachakuy tiempopi. Gloria a Dios, aleluya. Manam saqiwasunchu, kawsanmi Tayta Dios, kawsanmi Diosninchik. Iñikuy ñañalla, haykam iñikunkichik? Iñikuy, aleluya, ama manchakuychu. Ama manchakuychu. Aleluya. Chay imaynam kay iñiyniyuqkuna karqa paykuna. Imaynam valentía allin takyaq karqa kay warmi Débora. Aleluya. Chaynam qarikunapas. Barak manchakurqa. Aleluya. Pero alientaykurqa. Hatariy nispa. Hakuchik. Tayta Diosmi entregasunki. Vencisunmi. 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 Aleluya. Imam pasarqa? Vencirqaku. Vencirqaku. Aleluya. Chaymi qampas manalla tiyakuy tiyakunaykichu. Sichu kachkan problema wasiykipi. Problema ñañaykiwan, turiykiwan, wayqi paniykiwan, wakinkuna hawka kakunku. Wayqinkuna, turinkuna huchapi kachkanku. Hawka, ni imatapas ruwanchu, ni ayunanchu, ni siquiera imatapas ninchu, allin ruwasqayki mana allinchu, kayna puriy, wakna puriy, nada. Cristianokunaqa accionananchik. Imaynam chay accionay? Orakunanchik, rimapayananchik, Tayta Diosta mañakunanchik, kimsa punchaw ayunananchik, o tukuy tuta vigilananchik, chaymi trabajo saqra wischusqa kananpaq. Mana saqraqa atiyniyuq saqraqa, pero Cristonchikmi aswan atiyniyuq saqramanta más. Aleluya. Chaymi kunan wata allin takyay wata. Iñiyniyuq kay, chaypim takyananchik. Tayta Diospa qillqanpim takyananchik, kasukuspam takyananchik. Tayta Diosta yupaychaspam takyananchik. Sapa punchaw, sapa punchaw. Manam kunan punchawllachu. Sapa punchaw ñañaykuna Tayta Dios uyariwananchikpaq. Tayta Dios ñawpaqman apawananchikpaq. Amén. Ñuqanchik kananchik seguro kawsananchik. Seguro y hatun iñiyniyuq kananchik. Kay Salmo 46 chaypim kachkan imaynam kay takyaq warmikuna, takyaq qarikuna Tayta Diospi confiakun hinaspa payllapi puni tukuy tiempo hapipakun. Mana kaylaman ni hapipakun. Chaymi nimuchkan Salmo 46. Amén. 1, 2, 3. Huk, iskay, kimsa. Chay salmopi nichkan, Taytay qanmi amparaqniyqa kanki, qanmi fuerzata quwanki, qanmi yanapaqniy kanki, llaki tiempopipas qanmi yanapaqniy kanki. Chaychu qam Tayta Dioschu qampa yanapaqniyki. Gloria a Dios, aleluya. Paymi yanapaqninchik. Aleluya. Amén. Kichay ñañallayki, kicharunkichu. Aleluya. Suma sumaqmi kay salmo. Suma sumaqmi ñañallay turallay. Amén. Salmo 46. Haykam gustasunkichik salmokuna. Salmokunaqa suma sumaq taki inspiración Espíritu Santopa nisqan. Amén. Imaninmi? Verso 1, Salmo 46. Diosmi pakaykuwaqninchikqa. Pimantam pakaykuwanchik? Mana allinmanta. Llakikunamantam pakaykuwanchik. Payllam kallpanchawaqninchikpas. Pi? Diosnillanchik, Taytallanchik. Paymi sasachakuykunapipas yanapaykuwanchik. Pim yanapawasun ñañallaykuna, turallaykuna? Tayta Diosninchikmi. Chaypim takyasun ñuqanchik tukuy wata. Chaymi nin, verso 2, chayraykum kay pachaña kuyuptinpas. Imam kuyun? Terremoto, aw? Terremoto, temblor. Temblor kaptinpas, kay pacha kuyuptinpas, lamar quchapa chawpinmanta urqukuna wichiptinpas, manam manchakusunchu. Imarayku mana manchakusunchu? Tayta Dios ñuqanchikwan kasqanrayku. Aleluya, verso 3, lamar quchaña qapariwan llimparimuptinpas, lamar qucha lluqsimuptin, urqukuna katakataptinpas, manam manchakusunchu. Manam. Aleluya. Kay, aleluya, kay mundupas katakataptin, kay pacha katakataptin, imaynaña chay mayukunapas hamuptin, imaynaña sasachakuykuna kaptinpas, mana manchakusunchu. Imarayku mana manchakusunchu? Tayta Dios vidanchikwan kasqanrayku. Chaymi profetakunapas nirqa, aleluya, Taytay, qanmi kanki yanapaqni. Llakiypi, amén, imaña pasawaptinpas. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Qanmi Taytay yanapawanki. Qanmi riqsiwanki. Imaynamá qampa sunquyki, ñañallay, turallay. Allinchu qampa sunquyki? Imaynam Tayta Diospa qayllanpi sunquyki? Tayta Diosmi yanapawasun. Allin sunqumanmi ñuqanchik yaykunanchik. Amén. Aleluya. Kay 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 allin takyaqkunaqa suti riqsiylla. Iñiyninmi iman suti hermananchik testimoniakuq hermananchik Paulina, oh? Imayna kay warmi sumaq testificakukun, firme testificaykukun vidanmanta, imayna Tayta Dios yana rimapayasqanmanta, imayna Tayta Dios yanapasqanmanta, chaynam testimoniokunapas kanan vidanchikpi, porque chiqappunim, aleluya, kawsan Diosninchik, rimapayakunmi Tayta Dios, kuyapayakunmi Tayta Dios, aleluya, payllam yanapaqninchik. Llaki tiempo ukupim pay yanapawasun. Haykam llakipi kachkankichik? Si manachu llakipi kachkanki, hamunqam llaki. Siemprem chayamun llaki, pero ama manchakusunchu. Tayta Diosmi ñuqanchikwan kanja. Paypi, paypa makinpim hapipakusunchik. Aleluya. Chaymi kay takyaq, allin takyaq qarikuna, warmikunaqa confiakun Tayta Diospi. Aleluya. Sapa punchaw. Imanañ ima, ima pasaptinpas paypa makinman rinku. Chaymi ñuqanchik mañakunanchik, yachananchik. Tayta Dios ama saqiwananchikpaq oracionman yaykunanchik. Imaynam nin kay Salmo 118, Tukusunñan kunallan ñañallay. Amén. Salmo 118 nin, Tayta Diosmi kachkan ñuqawan. Amén. Mana ñuqa manchakusaqchu. Ima ruwa, ima, ima, ima runa, ruwanan, ruwawanantapas manam manchakusaqchu. Amén. Haykam leykunkichik nisqanta. Alabay Diosninchikta. Amén. Suma sumaqmi kay. Kaynan claro y claro nin. Tayta Diosmi ñuqawan kachkan. Kay salmista confiakurqa Tayta Diospi. Chayna ñuqanchikpas confiakunanchik Tayta Diospi. Tayta Diosmi ñuqawan kachkan. Runapa imapas ruwawasqantaqa manam manchakusaqchu, mana. Runaqa imatach ruwanman. Pero Tayta Diosmi uqariwasun. Imaynaña purinanchikpaqpas payqa imatapas atinmi. Chaymi paypi confiakunanchik ñañallay, turallay. Amén. Allinta takyananchikpaq, Tayta Diosta agradananchikpaq. Aleluya. Allin fuerzawan kawsananchikpaq. Aleluya. Aman qunqasunchu. Ñañallaykuna, turallaykuna, batallapim kachkanchik. Pruebam kachkan. Sapa punchawmi kanqa prueba. Pitaq pruebaman apasunki? Aleluya. Satanás. Sichu qam kanki fiel preparasqa sunquykipi espiritualmente, oracionwan, kay palabrawan vencinki. Sichu mana qam kankichu preparasqa, arrastrachikunki, chinkanki, resbalanki, pero manam chayta munanchu Tayta Dios. Tayta Dios munan allin takyayman yaykunaykita, allin takyayman yaykuy ñañallay, turallay. Amén. Imaynaya qampa vidayki kachkan. Amén. Aleluya. Sayariykuy kunan. Hinaspayki ni utaq chay viday chay wasiykipi, may kasqaykipi ni taytay. Ari vidayqa manam allinchu, manam allintachu takyachkani. Taytallay, ñuqaqa ruwachkani munasqaytam. Manam ruwanichu qampa munasqaykita. Hatun huchapim rikukuchkani, taytay. Aleluya, yanapaykuway. Manam kayna takyayta munanichu. Agradakuy vidaymanta, papallay. Ñawpaq vidayman yaykusaq, allin kuyakuyman yaykusaq. Imaynam qamta kuyarqayki, imaynam qamta servikurqayki, chayman yaykusaq. Sichu mana qam riqsinkichu Cristota, ni papay. Diosllay, yanapaway, allin takyayman apaway. Aleluya, papallay, laduykipim kachkan Cristunchik, chay wasiykipim kachkan Tayta Diosninchik. Aleluya, salvaway, llakipayaway ni, llakipayaway Diosllay, llakipayaway. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, Taytallay. Aleluya, aleluya, wischuy llapa supay llapa mana allinta. Wischuy llapa supay mana allinta. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, Taytallay. Aleluya, aleluya. Gracias, Jesús. Gracias, Papallay, Diosllay. Yanapaykuway ni, qaway sunquyta, qam riqsinki imayna kasqanta. Aleluya, musuqyaykachiy kay sunquyta. Salvay almallayta ni, allin takyayman yaykuchiway. Kay wata taytay, allinpi kawsanaypaq, makiykipi kawsanaypaq, amaña taytay saqrawan engañachikunaypaq, taytay yaykuchiway. Aleluya, imayna qamta kuyasqayman. Aleluya, primer amorniyman ni. Aleluya, gracias, taytay, gracias. Aleluya, aleluya, yupaychay Tayta Diosta. Riqsikuy huchaykita, riqsikuy imayna vidayki kasqanta. Llumpay millay huchapim kachkanki. Chay huchaykiqa ma yachanchu warmiyki, manam yachanchu mamayki ni taytayki. Tayta Diosmi yachan. Aleluya, imayna kasqaykita. Aleluya, sichu mana wanakunkichu kunan. Aleluya, saqram arrastrasunki. Vidaykiqa mam allinmanchu rinqa. Wanakuy, wanakuy, irrawaya sima arriba babay. Aleluya, aleluya. Aleluya, taytay. Salvay, papallay, salvay. Kay wawaykikunata, kay runa simi rimaqkunata, kay quechua rimaqkunata, papallay, salvay. Wak llaqtakunapi, tukuy lawpi salvay. Aleluya, aleluya. Gracias, taytay. Gracias, mañakuy aylluykipaq. Mañakuy llaqtaykipaq. Imaynam waqachkan llaqtanchik. Hale huchapi intuchkan. Aleluya. Salvaykuy Diosllay. Cargata huwayku. Tayta mamaykupaq aylluykupaq. Rumi sunqum kachkani. Manam kanchu kuyakuyniypas. Taytay llumpaytam chiriaruni ni. Oh, rabababay kima ribayase. Aleluya. Taytay. Kaynatam kuyayki. Taytay. Haykatam kuyayki. Taytay. Alabay. Haykatam kuyayki. Taytay. Haykatam kuyayki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta akchinki. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta akchinki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta akchinki. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta akchinki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Ari taytayni, imaynaraq kayman ñuqa mana qanwan. Mana allinpa makinpi, taytay. Mana munanichu mana allinpi makinpi kaytaqa. Aleluya, imaynaraq kayman. Lamar huchaman chayaykuyman. Huchaman chayaykuyman, millay vidaman chayaykuyman. Manam chayta munanichu ni. Libraway, yanapaway, taytay. Pampachaway huchayta. Allin takyayman yaykusaq, papallay. Gracias, taytay, gracias. Aleluya. Aleluya, gracias kachun taytanchikman. Makichanchikta uqarispanchik nisunchik gracias papallay. Gracias Diosllay. Kusikunchikmi, amén. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Aleluya. Kaypim, aleluya, saludamuanchik. Huk nacionkunamanta haykam uyarikuyta munankichik. Amén. Aleluya. Amén. Colombia. Colombiamanta Misael. España, saludos. Amén. Colombia de España. Lola Villalba. Jenny Herrera, Tayta Dios saminchachun. Hinaspapas, saludos hamun desde la isla del Cordero de Puerto Rico. Amén. José Marcano, Tayta Dios saminchasunki. Amén. José Marcano, Tayta Dios saminchasunki. Saludanchiktaqmi María Caballero, Nelly Ayma, Maribel Tikyakuri, Tayta Dios saminchasunki, Maribel, Tayta Diosmi kuyasunki. Amén. Llapallan runa simi rimaqkunatam napaykunchik, llapallanchik, kay iglesia San Pablo, kay programanchik allin willakuy llaqtakunaman chayachkan. Haykam kusikunkichik ñañallay turallay. Amén. Aleluya, alabaychik Tayta Diosninchikman. Hatun privilegio ñuqanchikman, ñuqanchikpaq. Amén. Kay palabrata apachkanchik llaqtakunaman. Aleluya, chayachkanmi sunqunman llaqtakunaman. Cristunchikmi munan kay qillqan willakunanchikta. Amén. Aleluya, salvakunanpaq. Haykam despedikunchik. Amén, kuyakuywan. Aleluya, un abrazo llapallaykichikwan. Amén. Kay plataforma ukumanta. Aleluya. Amén, redes sociales nisqan Facebook. Amén. Kay ñuqanchikpa paginanchik MMM San Pablo. Chay ukumantam. Aleluya, lluqsichkanchik llapallan munduman. Amén. Haykam kusikunkichik. Alabay Tayta Diosninchikta. Amén. Gloria a Dios, Taytanchikman kachun gloria. Amén. Aleluya, domingo kama. Martispas kanqam servicionchik, doctrinam kanqa martispi. Suma sumaq yachachikuy kanqa. Amén, amam faltakamunkichikchu. Qamkunam yachanaykichik kay palabra predicanaykichikpaq. Jueves kanqa, aleluya, jovenkunam suma sumaqta programanta ruwanqaku. Domingokunañataq caballerokuna, aleluya, matrimoniokuna ruwanqaku. Ima sumaqraq kanqa programakuna quechuapi. Haykam kusikunkichik. Orakuychik liderkunapaq, amén. Paykunapa llamkachkanña Tayta Dios ukupa, Tayta Diospa obran ukupi. Amén. Aleluya, amén. Haykam taqllakunkichik Tayta Diosman. Gloria a Dios. Gloria kachun Taytanchikman. Aleluya. Entonces kunanqa chayaykam. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión.